Balgamlı öksürük nasıl geçer? Geçmeyen kuru alerjik öksürüğe ne iyi gelir? Bilhassa kış aylarında kendini gösteren bir sağlık problemi olan öksürük, çoğunlukla geçici bir zaman diliminde yaşanmakta ve ciddi bir zarara mal vermemektedir. Peki kimi durumda şiddetli ve sürekli şekilde de görülebilen öksürük nasıl geçer? Öksürük ağırlıklı olarak kış mevsiminde soğuk hava şartlarının etkisiyle oluşum gösteren grip, nezle yahut soğuk algınlığı gibi hastalıkların beraberinde karşılaşılan bir sağlık sorunudur. Öksürük bazı durumlarda hastalığın derecesine göre şiddetini ve sürekliliğini artırmasıyla birlikte psikolojik açıdan sıkıntıya uğratarak çekilmez bir hale dönüşmektedir. Peki herhangi bir tıbbi müdahaleye başvurmaksızın tamamen doğal yöntemlerle iyileşmesini sağlayacak, kimi zamanlarda insanların sosyal yaşantısını ve aktivitelerinde sekteye uğratabilecek öksürük nasıl geçer? İşte ağırlıklı olarak virüs, bakteri ve mikroplardan kaynaklanan ve mevsim geçişlerine de sıklıkla karşılaşılan ilaçsız öksürükten kurtulmanın yolları. Bu sayede doktora gitmeye gerek kalmadan evde bulunan malzemelerle öksürük tedavisini başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Fakat çok şiddetli ve geçmek bilmeyen şikayetleriniz varsa muhakkak bir uzman hekime görünmeniz gerekmektedir. Üst solunum yolu enfeksiyonları boğaz tahrişine, dolayısıyla da öksürüğe sebep olabilir. Su bu akıntıyı incelterek boğazın tahrişini hafifletebiliyor. Bol su içmek boğazın daha nemli kalmasına yardımcı oluyor. Bu da öksürüğü hafifletiyor. Sigara içmek uzun süreli öksürüğün sık sebebidir. Sigarayı bırakmak gece boyunca problemi durdurmayacak olsa da öksürüğü zamanla azaltmaya yardımcı olacaktır. Vücut direncini korumak için düzenli spor veya yürüyüş yapmak gerekmektedir. Enfeksiyonun yayılmasını önlemek için okul veya kalabalık ortamlara girmemelisiniz. Acılı beslenme, soğuk ve asitli içecekler tüketilmesi, yüksek sesle veya uzun süreli konuşma, tozlu, dumanlı ya da soğuk ortamlarda bulunması öksürüğü tetikleyen etkenlerdir. Bu nedenle sıraladığımız faktörlerden mümkün olduğunca uzak durmanız gerekmektedir. Evinizdeki kuru hava solunum yollarını kurutup öksürüğünüzü artırabilir. Bu sebeple odanızın nem seviyesini ayarlamanız gerekmektedir. Aynı zamanlarda soğuk havalarda dahi evi havalandırmak gereklidir. Sarımsakta bulunan allisin, öksürüğe sebep olabilen solunum yolu enfeksiyonları olan mikroorganizmaları öldürme yeteneğiyle bilinir. Ham sarımsak antimikrobiyal, antiviral ve antifungal özelliklere sahiptir. Bu yüzden diyetinize doğal bir öksürük ilacı olarak eklemeniz enfeksiyona tekme atmanıza yardımcı olacaktır. Öksürüğün sebebi boğazınızın irite olmasıdır. Bu sorunu çözmenin en iyi yolu sıcak şeyler içmektir. Çorba, zencefil, limon veya nane çayı nefes yollarınızı açar ve mukusu uzaklaştırmaya yardımcı olur. Öksürük nasıl geçer? Sıcak bir duş burundaki salgıları düzenleyerek alerji ve astımdan kaynaklanan öksürüklere iyi gelir. Öksürük tedavisi için alternatif yöntemlerden birisi ise buhar teneffüsüdür. Bir kabın içerisindeki sıcak suyun buharı solunarak hava yollarının nemlenmesi sağlanabilir. Bu sayede boğazlar yumuşamaya başlar ve öksürük yüzünden oluşan ağrılar azalır. Boğazın yumuşamasıyla beraber kuru öksürük şikayetinde gözle görülür bir azalma olur. Öksürük tedavi yöntemleri ve yolları. Bir elmanın kabuğunu soyun, birkaç da çekirdeğini koyun, birazcık ıhlamur, 1-2 karanfil, bir tarçın kabuğu, bir dilim de limon. Bunların hepsini kaynatıp isterseniz balla tatlandırıp sıcak içebilirsiniz. Kuru öksürüğü geçirmenin bir diğer yolu ada çayıdır. İster çay olarak için, isterseniz gargar olarak kullanın. Bir bardak sıcak suyun içine 3 dal ada çayı bitkisinden koyun. Birkaç dakika rengi çıkana kadar demledikten sonra yavaş yavaş için. Dakikalar içinde boğazınızdaki gıcık hissi geçer ve öksürüğünüz yok olur. Kekik çayı eski dönemlerden beri grip ve soğuk algınlığı tedavisinde kullanılmaktadır. Aynı zamanda çayın içerisine ekleyeceğiniz bir kaşık bal da öksürüğü yumuşatarak balgamın sökülmesine yardımcı olacaktır. Öksürük tedavi yolları ve yöntemleri. 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı balla karıştırılıp yenir. İçilen bu ilaçtan sonra süt içerseniz boğazlarınız rahatlayacaktır. Yarım su bardağı ılık suyun içerisine birkaç çay kaşığı tuz atın ve karışımdan bir yudum alarak yaklaşık 15 saniye boyunca ağzınızda çalkalayın. Bu işlemi gün içerisinde birkaç defa tekrarlayarak öksürüğü azaltabilirsiniz. Badem çerez tabaklarının en favori kuru yemişidir ve ilk olarak tüketilir. Çünkü badem öksürük problemi yaşayan kişilere çok iyi gelmektedir.
Öksürme için en yararlı meyvelerden biri olan kuşburnu, ağzı kapalı bir çaydanlıkla suda kaynatılır. Ocaktan alındıktan sonra içerisinde alerjik bir durumunuz yoksa ekinezya ve kabuk tarçını ekleyip çayınızı daha farklı bir hale getirebilirsiniz. Ağzı kapalı olarak 10 ile 15 dakika demlendikten sonra çayı süzerek içebilirsiniz.